Pago del soldado, allá metido en la sierra, es costumbre el de una yerra que el tiempo no la ha borrado. Ver paisanos bien plantados, tendiendo un rollo tras otro, y en el medio el alboroto en un sainito y al tranco, el doctor Ramos Barranco. ¡Un vaya yerra, don Toto!
Una cerrazón helada lenta empieza a levantarse y en el cielo al despejarse cenicientas pinceladas. La arboleda está rodeada por una densa madera y como rojiza esfera que va asomando una orilla corona el sol la cuchilla que baña en luz la pradera. En la verde rinconada donde va a empezar la yerra hay un valerio que aterra de la hacienda amontonada. A una cuadra aproximada hay un gran fogón prendido con los tres fierros metidos que es la marca de la casa confundidos con las brasas de los talas encendidos. Allí está como señuelo de la gente comedida la carreta desuñida con el vértigo en el suelo. Al rodeo sin recelo entran los enlazadores en pingos escarciadores que al ver rebolear los lazos se balancean al paso como pisando entre flores. Uno se viene sacando un pampa negro machazo, viene sentado en el lazo la lengua afuera y balando. Los pialadores formando dos filas a sus costados revolean entusiasmados dándose tiempo y lugar. Siempre el que sabe pialar es el menos apurado. Con dos rollos, un volcao, se le cierran las dos manos y a su culero el paisano la cimbra al lazo ha llevado. Se empina el mamón pialao ante el tirón que lo humilla. Duebla después la rodilla, muestra la barriga blanca y chicotea con el anca sobre la verde gravilla. Brota el humo en nube espesa sobre del cuadril quemado. Brama el toro apretado en su indómita fiereza. Allí se ve con destreza, muy común en nuestros criollos, cuerpear sin capa ni embrollo a un toro una gigambeta y por sobre las paletas pialar con tuito los rollos. Lentos zumbidos de armada, ruidos ecos de carona, triste crujir de llorona, balar de reses quemadas. Y la porfía de la perrada con los toros de la sierra, ruido de casco en la tierra que repercute el zanjón y guitarra y acordeón al terminarse la yerra.